Tuloy latta iti siyempre dari iti menro tayo iti every munisipyo nga katulungan met nga mangi baga ka DJ siyempre DJ proper waste segregation DJ panagi DJ no littering. So DJ iti kahit may mantap no nang runa dagiti Campo Santo tayo, and even it will be a long weekend. So nga I'm sure naman na po dagiti menros tayo, especially dagiti dati postal nga DJ met iti mesa, especially in Pabudpud. So mo tayo met na ti menro ti Pabudpud alakat very active damet ka DJ panakaproteher iti postal tayo and other postal nga adari kiti resort na. So tuloy-tuloy matlatak DJ reminders kadakwada iti proper waste segregation tapno ang tutuloy nga nadalos iti amo tayo ti pagtangtang si Ilocos Norte ket dito kinadalos syempre from point to point ko na tayo makita iti awan unay nga plastic kuno naman nga gawarang ket dito iti may isang pagdaydayawan dagiti umay diti probinsya ti Ilocos Norte dito tuloy nga kinadalos iti probinsya ti Ilocos Norte. So nga we have dito narimat nga aglawlaw ken kastamet dito komunidad ken aglawlaw matagiben kunanay. So digi jaman ti tagline ti Enro office tapno mapalagiplat ta digi ti kailan tayo ti tultuloy nga kinarimat ken kinadalos ti aglawlaw.